bendizazi zona iziphumo zizawuphuma. Kaloku mna ndingumbhostile ukugoduka, yaya ndigonqe. Khangela, abanye babo bafike apha bophuke imiphefumlo, ndabanika ithemba. Abanye bafike belambile, ndafika ndabanika izithembiso ezinethemba. Nangona nje ilizwe lisithi sisono esindisenzayo, kodwa mna ndibiza ukuqiqa kwengqondo. Khangela, ibandla lam ligcwele, abantu baphuphumala ngaphandle, abanye bamisa ngemoto basuka kwindawo ngendawo. Iibhaskithi zomnikelo ziyaphuphumala imali, nezandla zam sinamandla ndibabamba nje bayokuwa. Ngoku ufuna undixelela uba ukhona na umahluko phakathi kwe-oli engcwele abathi ke yi-holy oil xa sinokuyiqhathanisa nala mathambo endiwafaka phantsi kwesibingelelo endishumayela kuso? Ugqiba uthi awuziboni iziphumo? Yadlala. Sibolekeni indlebe kaloku mawethu, nasi isiqwenga nasebali ngokubhalwa nguLubabalo Magwebu, sashicilelwa kumaziko okushicelela ase-Powerhouse Media Productions. Bali lona elithi Ivangeli yobumnyama. Lonwabele. Bekuba inkungu nelanga ngabantu ngentsasa yangecawe kwizitrato zakwilokishi yasezibeleni eKomani. Bekuba luludwe lwebhasi, iiteksi nomdilili wemoto. Andisathethi ngentswahla engoma esuka kwinginginya yabantu abaye kukhonza kwibandla elaziwa njenge-Divine Restoration Ministry nelikhokhelwa ngumbhostile uGoduka. Abantu babesuka kwidolophana ezirhanqe iKomani, abanye besuka ezilalini, kodwa uninzi belungayeli kufumana ilizwi okanye intshumayelo, kodwa beluyele ukubona le mimangaliso ebabazwa ngabantu. Bekuphakama iziqhwala, abantu bengqina imisebenzi notshintsho abalibone kweli bandla. Nditsho ukuba lo mpostile wendumasi ebekwazi nokuthetha nabantu bakowenu abangasekhoyo. Yonke le ntambiso nale mimangaliso isenziwa yindoda ayithethela phantsi esoloko inencumo, umpostile uGoduka. Kodwa abalandeli namalungu ebandla naku ababengakwazi. Emva kwebandla kwakukho igunjana elalibizwa ukuba yi-prayer room okanye igumbi lokuthandaza. Kwakukho ingqayi ezazintathu ezazigqunyelelwe ngaphantsi kweli gumbi. Ingqayi yokuqala enamathambo ezilwanyana, ize yesibini ibe noboya bezilwanyana, eyesithathu ibe nomxube omnyama ongaziwayo ukuba unantoni, eyokugqibela nekhwanqisayo ingqayi yona izele amathambo abantu, axutywe namathambo abantwana agrunjwe emangcwabeni, kodwa asendaweni ebizwa ukuba indawo yokukhonza. Akukho kaloku okwenziwa ebumnyameni kungatyhilwa ekukhanyeni. Phulaphula eli kunye namanye amabali anokutsala umdla wakho kweli khasi le-Powerhouse SA. Sibambe kaloku kwisiqendu esilandelayo salo mdlalo, kodwa sithi kuwe nakuwe, enkosi ngendlebe.